Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
milataning bayong kasunduan, banding sablang inaos ning Dios, kamtanda ingalangangang kalam apenga kuna. Kilagyoning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumantabi kaya kayo, At keka ang timuri, maya payabak po kaya kayo ngan, maya payabak po mo. kakaluguran kong kapatad nga ni pong Santa Misa, panalangin tamo, ing etamo po sana mawalang pamanintun, king presensya na ning Diyos, king kaya katamong biye, uling ya mismo, ing biye. Si Santala Panginoon din kaya katamang kasalanan bang maging karapat dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Ikang may tuburan ban pakayapan mo laring palpikasalang sisisi Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo, Ikan dinatang bamulang ausan sumisi ring makasalanan Kristo pakalulu. Kristo pakalolo, Ikang mamilatan wananing iba bana kaming patawaran Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo, Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamot kimpang patawad na rin kasalanan tamo, idalat katamo sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O mapamakalulong ibami, pakiramdaman mo yung panalangin mi, ing lugod mo, yung babiye ka panaligan kaya kami. Linisan mo kami king sablang pamikasala mi, at papanatilyan mo kami king panibayong asal, at pangayintuliran mo kaming numabang king pengako mo. Itiyadon mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Yesukristo ng anak mo, ang mabibiye ampong mag-ari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. King panahon na ito, migsakabya i Abram, migsalitaya pa ing Diyos, at nga na, oy ni ing kasunduan ko keko, maging tatang daka ring dakal abansa. Era naka ausan pang Abram, no ni Abraham, uling gewara kang tata daring dakal abansa. Dinanda kang dakal alahi, maging bansala reti at iting lunto ari karela. Tuparan kay iting kasunduan ko keko, at pati na karing maging lahi mo, king daratang apanahon. Alayang kawakasan iting kasunduan, maging Diyos mo ko at maging Diyos mo ko at maging Diyos da ko muna man, ding maging lahi asalis si keka. Ibe ko keka karing lahi mong sasalisi, inggabon, nung nuka manok nangan yeni, ing mabilog ng gabon ning kanaan, bilang pibanjanyo, king kapilan paman, at ako ing maging Diyos da. Nga na pa ning Diyos kang Abraham, tuparan me at ding maging lahi mo, iting kasunduan. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Ing Ginoo ene kakalingwan ditman ing kayang kasunduan. Ing Ginoo ene kakalingwan ditman ing kayang kasunduan. Panintunan niya ing Ginoo at ing kayang sikanan, ing pamagdulap kaya eyo sa kakalingwan, eyo lasana kakalingwan, deng milagrong gewane ning Ginoo at deng pisyag ng kayatulan. Ing Ginoo ene kakalingwan ditman ing kayang kasunduan. O lahi ng Abraham at alasuyo na, o anak ng Jacob, a pinili ng Ginoo, ing Ginoo ya ing kay katamon Diyos, ding kautosana para keng mabilog ya ayatula.
Ingino ene kakalingwan ditman ingkayang kasunduan. Ene kakalingwan dit man ing kayang kasunduan, ing pangako na karen libo-libong lahi, ing kasunduan aggewa na kang Abraham, ing pangako na kang Isaac, deti tuparanongan. Ingino ene kakalingwan ditman ingkayang kasunduan. Ligayat kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligayat kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Pagdulapan niyo ing mayap at aliwa ing marok, banketa magluwid ing biyeyo, at ing Ginoo manatiliya kaya kayo. Ligayat kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing ginuman tabi ke kayo, At keka antimon, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Ing katutuan sasabihan ko ke kayo, ing tutupad king tuturuko, enatakman kapilanman, ing kamatayan. Ngara ding Hudyo, ngeni sigurado na kami king alipana na kaning demonyo. Meteyay Abraham, antimurin ding propeta, makanyan man sasabihan mo, ing tutupad king tuturuko, enatakman kapilanman, ing kamatayan. Maygit kapawari, king tataming i Abraham, ametena, at metenala naman ding propeta, king pamalag mo, nino, ika. Pekibat ng Jesus, nung parangalan ko yung sarili ko, iti alang kabaldugan, ingibpa ko yung parangal kanako, ya ing amanwan yung Diyos yu, dapot ikayo kapilanman, eye balo, ako baluke. Nung sabihan kong eke balo, maging malaram kong kalupayo, dapot baluke at tutuparan ko ing amano na. Metulayay tatayong i Abraham inyang abalo na, king akit na ing panyatang ko, at ikit na iti, at mesayaya. Inya ngara ding Hudyo, ala ka pang 50 banwatwa, at ikit mo ne i Abraham. May kibat yung Jesus ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, at suna ko bayo yami bayit i Abraham. Inya kinang walang batuban, basibasan de i Jesus, dapot sinalikot ya at meko yaking templo. Kapatading mayap ng balita ning kakatang kaligtasan, Kapuryan keka o Kristo. pasibayo po, good morning kaya kayongan. King kakatamo pong ibanghelyo, daragul ing sangkan para karening Hudyo, ban kanita elamaniwala king ginutamong Heso Kristo, because through the years and generations, no, they made up their mind of who God is in their life. At eda po atanggap na ing Diyos mi katawan yang tao, king Ginong Heso Kristo. They were very doubtful of His divinity. Uling nga kakit damo, yapin po ing pangatawon na ning Ginong Heso Kristo. Tutupin, at suya king porma ning metong atawo, pero ede atanggap ing kayang kadyosan, ing kayang pangadiyos. Inyasat na po ing meging resulta, imbis na tangkapan det panwalande, ila mismo pinabire, tatabire. Kakaluguran kong kapatad, maralas itamo rin po makanyan, ding sasabyanan ning Ginoo kaya katamo, talangan po at tatanggap. Why? Because we created, no? We created many things about our life. At etamo po bisang patagin king burina ning Dios para kay katamo. Well, din tanging Dios ban kanita, ne? Gulwa na katamo. Pero din tanging Dios bang kanita gawa ning ganap ing kay katamong biye.
Pero bang kanita maging ganaping biye na kailangan tamon tuntun kareng burina niya. So on the first reading, we are talking about the covenant of God and His people. Na potang ti parantamoy ni, well, ala naman pong mawala king Diyos, pero kekatamo ing ating mawawala. Bakit? Uling potang etaya tatakikyan ing biye o ing Diyos, milalakoya ing kekatamong biye. Inyasat, sinabi na po kekatamo nung panwalantaya, ing Ginong Heso Kristo, tayo takman ing kamatayan. Why? Because God came in this world, no, in flesh, in Jesus Christ, to save us, ne? To end death and to give us eternal life. Pero sabi ko pin po, madalas ita mo mismo ing manabi king Diyos. At yan po yung paganakaning kakatamo pong kapag masosyal lalong-lalo na po ngening lalapit ne ing banal aparumingo. Ne? Nung nuka rin po, well, akakit yun po siguro, ne? Pakatakap na halos ding imahe. Adapin po, well, we used to see them and we used to see God, no? Through them. Absence makes the heart grow fonder. Sana po yan mo rin po ing parati tamo pong tatalnan king kekatamong biye. Na potang tatabi tayo yung Diyos, parating ating mawawala kay katamo. Eta na po sana panayan itang panahon ng nuka rin, ne? Tikpan mo ne yung Diyos at emo ne akakit king kekatam, king kekang biye. Always believe that God can make our life complete and He can make our life full. Uling kin Diyos taya mo takman ing kaganapan ning biye. Amen. Talagad tamo po. Panalangin ding malda. Kapatad, kapamilya taning kasalpantayanan taking Ginong Heso Kristo, mi buklat ya katamo ing biye alanganga. Manalangin tangan king kalam apap panatili king kayang amano, karing pilubluban tamot nga tamo pong manalangin. Ginu papanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keka. Ginoo, papanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang obispo at pari, paratila sanang maging saksi king amano at dapat, king mabiye at mayupayang amano ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keka. Para karing hanggang mamuntukan king gobyerno, kapilan man sa ero pagtaksilan ding karelang sasakupan, kapamilataning pamangawang batas sa maging sagabal king karelang panyulong king biye alanganga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang maniwala king ing sabla mapupus king kamatayan ning katawan. Miyabiesa na karela ing kalam amanakit king malyaritang dasnan ing bien alanganga kapamilata ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keka. Para kaya katangan, atok yan ta sana ing padron ning kapamentuan king nanumang posisyon na mi talaga kaya katamo. Kakalingwan king iti, nanuya pa man, at yulalam ng upaya ning kaborya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keka. Inipuwaduan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keka. Iba ing pamaniwala kang Heso Kristo at ing pamanupad king kayang amano, ya ing pamaggamit king kaganapan ning biye at ing biye alanganga. Gawan mo keng mapamintu king kayang amano, antimonong makanano yang mapamintu king kekang kaburyan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Mipuri ka Ginong Dios, ning meto sikluban uling king kekang kayapan, tinggap miyeng tinapay pang mikeka tinapeng bunga ning gabun at pipagalaning tao para ke kami, magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Dios, ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggaping alak ayam pang mikeka. Alak ay bat ka ring ubas at pipagalaning tao, para ke kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, baning dawon tao matanggap iya arapanin Diyos, ibang lubos mayupaya. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo. Kingi kapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna. Kingi ka sa plalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo, o Ginoo lingusan mo lasanang mong lugod, deting ayin ay yampang mi keka, barang pamalagwanan ning pamagbalik min lubkeka at ingkaligtasan ning meto yato, itiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kekayu, At kaya ka ang timor, itasularing pusuyo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ang pamatulid, sukat ang pong makakabusing puryan ang pong pasalamatan da kakapilanman, ang no karin man o iba Diyos ang malugod ang pong maganaka. Paulining pamipasakit miking katawan, lupigan mo ing marokming kayungyungan, tatas mo rin kaisipan mikeka at tatayran mo kami king mayap, layon pagkaluban galal king kapamilatan ng Kristo ang ginumi, king kapamilatan na moring Kristo, king kekal danding anghel ang pangupaya ning banwa, popuryan ang pong sasambanda, ing kamala ning ligaya mo ulinita, ustan mong milawukla, king karela ring siwalami, ngini king kapakumbaman, parang alandakat ngamingan pupure. Banal, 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 yaing Ginoo. Banal, banal, may kayang Diyos. Meet mo ing banwa, meet mo ing yato, kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, King kakatas-katasan. Hosana, Hosana, King kakatas-katasan. Mapalad yaing daratang, King lagyuning Ginoo. Mapalad yaing daratang, mapalad yaing daratang. Hosana, Hosana, King kakatas-katasan. Hosana, Hosana, King kakatas-katasan. Ikapining banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan ulinita panigapumi, itugtugme ing espiritu mo anti mo ing titi pangambon kareting ayin mi ban pabanalanala at para ke kamigawa na lang katawan ang pondaya ning ginuming Iyesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitambenging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang labdinawon ning biyena king pamayla sa ampong kamatayan na, kinwaning tinape pe pasalamatan at pinuri, piraso ning tinape, dinwang na iti karing disipulo na, ngana. Kuanan niya iti kayungan at mangan kayo kaniti, uling iti katawan ko, amidawon, para ke kayo.
Makanyan mo naman kay bating apunan, kinuwaning kalis. Pasibayo pe pasalamatan at pinuri dinwang naiti karing disipulo na ngana. Kuanan niya iti kayo nga at minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko yung daya ning bayo ampong alanganggang tipan. Amibu para kekait para karing sablang tao. Ban kanita mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti kimpamigaga na kayo kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Sa sambanda ka, O Kristo, layong pupuryan. Uling king krus mong banal, linigtas may yato. Uling king krus mong banal, linigtas may yato. Inyang ining gaganakan mi o mapamakalulong iba, ing kamatayan ng pong ing pangasubli ng mebye. Daraon mi at keka iting tinapin, ing biyating kalis ning kaligtasan, layan ming pasalamatan keka, ing pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo keka. Ikamingan sana misulusulok ing katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kami, anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o iba ing banal kapulungan mo makalaganap king meto yato, ban mi ganapya king lugod kambe ng Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispo, pasyanin ka kaming Obispo, emerito ding sablang pari, lalong-lalo nandito Father Noli, Father Meg at Father John Paul, ampon din sablang diakon at ding sablang susuyo, king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, minuna ng pepaynawa kimpihong kapanayan, ning pangasubling mebye, kimpakalulo mo, idala mo lahat ding sablang mayango na biye, ketang masalang arapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit, king biye, alanganga, ban kambe ning nuwa na Virhen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na, kambe ring nuwan ay apostol, kambering din sablang banal, ami bibiye kalugod-lugod keka, king kakabaning panawon, apor yan ang pong apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan na, kambe na ang pong kaya, kagom ning banal ay Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka, o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Bitmong kapanaligan, king Diyos, iba mawustangan kaya. Ipami ayat siya misamba niya'y lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa, ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, hampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami, mangya mo kaya paisaol keng tukso, nung ikabos mo kami keng marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong pagkalub kaya kaming kapayapan king panawon, mi ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kaya mikabos king kasalan, miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambeneng maligayang kapanaligan king panyatang ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian, ating kayo pa yan, amponing ligaya manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, emula sana babalik danding kasalanan mi, nuning pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal kapulungan mo, layon meng pamayapan ang pong pisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye ang pong mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sana kapilan man kaya kayo. Yampang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibigyan mo kaya kaming kapayapan.
Dio ing kordero ning Dios na yung milalako king kasalanan ning yaton nuwan na ring mayawas king apunan ning kordero. Kino, matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Pati na ing sariling anak na, enepe pasubalyan, nune dinawo ne para king ikakayap tamo. Nung pati nga anak na binyene kaya katamo, ipagkait na pa kaya kaya katamo, ing nanumang malyaring ay biyena. Manalangin tamo. O Diyos sa mapamakalulo, ngening tinggap ming sakramento mong makakabos, alang-alang mo rin kaniting pigkalom mong panese ke kami ketiking yato, papalyaryan mo kaming mirakayanan king bielang anggay tiyadon mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ke kayo, At kaya ka, Timorin. at bendisyonan na kayo ng Diyos, alubos mayupaya, kilagyo ni iba, tingana, ting Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi dawon ne, omen ako, king kapayapan. Salamat, King Diyos.